Te namatahan te ha. Una. Rosina. Okei. Se liks on vaavutta siis. Eli una. Akuri nara. Pillutte nara. Rosinat on muuettu 150 grammia. Eipä panen kumma vega. Likunimaistiksi. Nyrkit välja. Ja pehmeäksi. Siis on muuettu 240 grammia munää. Suuri mune 4, eikö se on 5. 100 grammia suhkurta on võetud. Ja puutsaga soola. Ja 120 grammia nisujahu. Üks teelus, teis on küpsest pulvrit. Ja siis me siin kõigepealt lahustan nende munad suhkruga. Segan kuivained. Siis liidan nad kokku. Mikserdan seos. Kuiga määritud pann. Unad on siin viilutatud. Unad nüüd. Panen kaussi. Siputan talle peale kaneeli. Natuke läks siia ka. Siin olen segama ei hakka. Ja panen siputan talle suhkurt ka peale. Maitse järgi. Ja see kannad segamine. Ja siis laotan nad siia. Võiga määritud ja mannaga ülesiputud formi. See on kahjuks pojeunad, kuna minul on koduunad otsas juba. Ahi on sooja pandud 180 graadi. Siit tahaks peale panna siis nüüd leotatud rosinad. Ja siis kõige peale kallan selle taimesegu elevahju. Nii, ja siia kallan siis nüüd peale selle taimesegu. Tasandan ka seda endla kahju 180 graadi juurde ja kuskil 20-25 minutit peaks siis valmis olema. Nii. Jääb küpsimist talle. Ahjus oli 190 graadi pluss ringõhk ja pool tundi. Nüüd ta nähtub.
nurmi serva sain lahti. Mitä jahtub, siis yritämä juba. Sain vormista välja ja ka, põhi tuli kellusti ära. Näete, siin ta mul on. Nüüd on siis kook lahti lõigatud. Vaatame siia sisu ka. Ja laseme hea maitsta tässi teega. Jätisu.